Bribka Raswan, Babin Kamtibmas Polsek Dempo Utara, mengelilingi Kelurahan Agung Lawangan dengan mobil patroli. Sambil berpatroli ini, Raswan menyampaikan himbauan Kamtibmas. Tujuannya untuk mencegah penyebaran coronavirus disease 2019 atau lebih dikenal dengan COVID-19. Sekiranya masyarakat dapat mematuhi himbauan ini dengan cara menjaga kebersihan diri dan lingkungan. Demikian salah satu poin himbauan yang disampaikan Raswan. Tiba di kalangan Dusun Kerinjing, Raswan berhenti. Di tengah keramaian jual dan beli ini, Raswan kembali menyiarkan himbauan dengan bantuan pengeras suara. Selain itu, dia juga membagikan maklumat Kapolri kepada penduduk yang ada di sana. Mamang Agauka, Pagar Lampos Channel. Kepada seluruh warga kami mengimbau tentang masalah virus corona yang sering disebut COVID-19 yang sekarang ini menjadi viral baik di dunia maupun di dunia maya. Di sini kepada warga kami berharap agar dapat mengingatkan warga dan keluarga masalah virus corona ini jangan menganggap sepele. Lebih baik kita waspada daripada kita sudah terjangkit dari virus tersebut. Pada bapak-bapak, ibu-ibu, adapun juga langkah yang harus kita lakukan. Seperti biasa, mungkin bapak sudah tahu, sering nonton di televisi atau dunia maya seperti Facebook. Salah satunya mencuci tangan, makan makanan yang sehat, berolahraga. Apabila kena penyakit seperti pilek, batuk, segera bapak-bapak agar memeriksakan diri ke rumah sakit yang terdekat. Jangan menganggap sepele masalah berian, karena warga banyak yang menganggap hal-hal yang biasa saja. Karena dari dampak itu seperti negara Italia tersebut sangat besar yang kena terjangkit corona, mengalahkan dari negara Cina. Lebih baik kita mencegah daripada kita berobat terlebih dahulu. Demikian yang dapat saya sampaikan selaku Babin Kamtibmas Kelurahan Agung Lawangan agar warga dapat memahami dan mengerti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.